Narinig ko na. Si, si Oo, nakalag Shishi, ako. nag-PM sa akin, BA daw ate, kupal. Hoy, Tito Sky, Tito Sky. Ano ka si Sachi? Tito Sky, oy, Tito Sky. Yung, etong, lagam mo ng pampasahod to ng EPS, tsaka box, gagi. Puro tayo utang. Yung ring up attack clearance yun. Hinaram ko lang. 200k pataas sa FS boy, pwede Di ba na yan merong boy, apat yan? pabawi Merong box lang. apat yan? Kasi ba yung ano? Baka nakakapag-red. Hindi, pag ano, pag open mo na lang to. Hindi, pag ano, hindi, ikaw na maglagay. Para ano. Double check mo na lang. Hindi ka pala, i-accept mo lang eh. Ayan. Yung ring clearance yun, ikaw na lang mag-abot clearance no. Dalawang ring Sige, of sige, attack. sige, sige, wag na. Tito Sky, akong bahala dyan, wag na. Ako nang bahala dyan kay Ren. Sagot kita dyan. Wala na yun, wala na yun. Ayun. Hindi na. Okay na yun, okay na. Hindi mamaya. Sige lang, Borne. Hindi lalaro yan, ano, pre. Kaya mo lang. Pangina ni Borne. Nakatulog ako. Lalaro lang dito pag kailangan ako Nakapasok eh. na ba kayo? Ano ba tayo, Reg? Nangyari sa'yo, Borne. Once na tao, pre, ah. Nasaan si Bornek? Nasaan si Bornek na ulaga? Ayan o yung war, nasa war. Liga dito, Bornek. Piti kita. Walang fiesta. Fiesta ba sa inyo? Puta, padala ka naman dito kahit saan ka ang Malboro. Oy, Bornek, liga dito. Yung Piyo na kay Kwan, na kay Johnny Sins. Rob, yung Piyo, nadya sa locker. Ano bibigay? Kay Rex. Boy, blue tayo boy ha. Baka nalilimutan nyo boy. Blue tayo. Sino taga Cavite? Bakit? Saan ka ba sa Cavite, pre? Makakasama mo si Jan, ha? Ayun, layo. Maragondon. Loko-loko. Lapit lang. Kapit Friends, friends, lakit diba? pa at Pamaragong doon, pa kabila. Ay. akit mo nga yung I-13, i-number 2 mo. Taga silang ako eh. Dalawa. Dali ko. Yung nadap ko na. Kasal ko sa Friday. Putong ina mo. Ano yan? Patay tao? Mamaya. Kasal ni Jer? Sir ba yan? Malapit lang Maragondon eh. Ang mananap. Sa bagay. Ano mo sir? Is it Friday? Labas sa ano tayo dadaan? Hmm? Sa Indang. Labas mo na doon ano. Pag niyaya tayo, punta tayo. O akit ka talaga Tagaytay. Alin? Papunta Maragondon. Hindi ko akit tagito. 13. Yung 13 diba? Pamaragondon. Pakibiyang. Layo pala yan, kabila pala yan. Pakibiyang. Ang iniisip ko yung isa. Amadeo pala yung iniisip ko boy. Ayun, sa Tagaytay yun, Amadeo. Buying gold, PMA. Kasal daw nila ni Jer eh. Oh, congrats. Kupal. Kaya na, dito ka na sa bahay. Agay. Buying gold, PMA. Ay party ka Pio ha. Pag-uwi na ng box. Pio boy. Kinang ina talaga bobo ng mga pasok. Maraming ABCD dyan boy. Pengi naman boy. Kung wala kayong ano, ha? Kung wala kayong ano. Ublo. Wala kayo. Sali nyo to. Tang ina, kaya pala, Baka nyo lang yung Valentine Day. kaya pala sakit nung kay Kurap. Tang ina, nakaganyan ka palang hayop ka. Kaya lang kulang ni Tito Sky. Magbubuo tayo, Ublo. Magbubuo tayo ng isa. Ilit mo nga kay Tito Sky yan. Kaya nga. May Ano yan? Ayun o, ilig mo sa I-13 Kurap. Yan yung kulang dito kay Tito Sky. Para abot na ang buong mundo. Kapit ni Kurap oh. Okay ng ano. Panay sigaw eh. Pati si Iyas boy oh. Puking ina mo oh. Mga anak ng Santo Niño puta. Kasi, di ba random yan? Kaya sino may ABC sino may ABCD dyan boy? nagbibinata ka na, ha? Nachucho ka na, ha? Okay. Lock ng plema ang puta. Nachucho. Gagi, nabul ni Kurok. Masarap boy pag makapal kalaban boy. Hindi, Nabul ni Kurok yung top 2. Gagi, abot pala to kahit yung top 4 si Matthew. Kaya niyan gagi. Magaling yan doon. Hindi mo magaling mag-brawler yan si Macho. tang ina pre, ang ganda ng cheat namin eh. Attack speed AOE. Tama. Papatalo siya mo. Okay ng ina mo, tuto na. Tapos nagtatrade ka pa habang nang tumatakbo. Ilang yan, tuto ang puta. Bakit siya cheat? Yun lang, masarap yan. May autocut ba yan?
Hindi, di na namin ina-scan yun eh. Delikado na yun eh. Ito mo yung karakter mo, no? Parang nasa PY, no? Katayo lang. Oy, penging ABCD, boy. Sino meron, boy? Okay. Ang hirap pag-farm ng letter B. One slot sa akin, pre ha. Kahit sino, basta hitter. Tayo ba Connect, FS? one slot daw to. BL mo. Ayoko na ng Epes. Oo, hindi ka nag-FS. Putang ina mo, mauubos na papasahod namin. ABC. Connect, Lika dito, lika dito. ABCD. Buti na lang, mga ninong yung... Buti na lang, puro ninong yung mga kaparte ko. Yan, egg, no? Ako walang sahod sa mga to. GGG. Papapark ka pa, gusto ko na nga magbukas, eh. Yabang ng dalawa, nagtabi po. Tangina, di lang ako brawler eh. ABCD. Palitan ko na lang ng isang ano, Madam Leen. Ay, hindi pala kakasya. Mga pag-farm nga ng ABCD. May gamit ng dana. Ako, Kulang hindi. ko ng isang Leen, sakto lang. Ina mo, nakapasok na naman. Penging ABCD, boy. Si Penging si Madam Leen. Tangina, Ano yung AB? ang laki ng karakter mo. Ano, Sachi, parang burat to. Ang tangkad. Ganyan mo. Boss Laki Garp, nga Boss yung kay Garp. Sachi, parang kapre yun sa kanya eh. Boy. Kapag kakamalang babae, boy. Boss Garp, ito piyo ko, Boss Garp. Boss ka. Pasalamat ka, hindi ako nagbo-brawler ngayon. Pero Burnek, ito Burnek. Thank you, thank you. Ayun lang naman eh. Di thank you, thank you. Kung ako'y brawler. Gamit ni Mapde. Para di lang ako marunong mag-powdix. Puro takbo na gagawin ko dun. Oh, 991. 991. Dito na akit si Jer. Lang hingin ko kay Boss D. Yung kay Dana. Kukunin ko na yung... Thank you. Yung Valentine hindi mo, Boss D. Pagbukas Trade tayo. mo sa market, Madam Leen. Flat 1. Kita mo yan, Bornek, oh. Tama mo? MMA. Kal, ako na yung letter D mo. Magbubukas tayo, yung letter D mo. Ano, pampasahod ko to. Gara kayo utang mo. Hindi na, papasahod pa. Hindi mo naman. Mamaya kumuha ka na lang sa tax. Papasahod sa mga FS, kuha ka na lang sa tax. Hindi mo naman elect, oh. Nalaban ng top. Ano, pulok siya. Huwag lang tatama rin maglaro. Ito tayo, Madam Lela. Thank you, thank you. Thank you. Push na tayo, Eric ha. Kung nakapang letter D, bigyan mo sa letter D mo, Trob. Full ko, 200 Ayan kayo. ka. Oh, magpapalit ka na ba ngayon? Mamaya, Oh, diyan mo nalagay kay Juan. excited ka eh. Magbubukas ako mga tatlo. Hindi ko na nga magpalit. Repeat. Yung putang ina last minute nakapasok pa. Pre-record na, record. Ay, boy, record. Asan yung party ko? Ito yung piyo ko. Kanan, baba. Par- Party ko, kaliwa. Depota kayo, ano? Dayan. Tito Pau. Depota. Depota. Party ko, kaliwa. Tayo magtikit-tikit. Hindi ko makita. Puno kami, call. Boy, pasali ng call, boy. BL yun, boy, oh. Wala na, Burnek. Gago ko eh. May party ka kanina eh. Puno na kami, baliw. Hindi ko pwede ikikis ah. Dito sa amin may slot. Yung waro. Na image, boy. Pitik na image dito sa macro, boy. Sa macro ko. Teka lang, Macro, boy. Macro ko, boy. Boom Phoenix kalaban natin, boy. Masaya to, boy. Phoenix MP kalaban. Pa-BL nga, pa-BL. Party ko. Pa-BL. Okay na lahat? Nandito na lahat? Marami pa nagwa-one, boy. Dito muna tayo, boy. Para isang buhos lang. Pitik na kayo image dyan, boy, sa party nyo. Image na kayo, party nyo. May isa pa kami slot. Okay na? 3, 2, Si party ko. 1. Lower to lie. Pakapal lang lower to lie, boy. May mga naiwan pa, boy. Pakapal lang lower to lie. Harap, chaos, ready one. Uy, chambi. Yan na. Lower to lie, harap, ready
ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap, 6, up, 7, up. Busin nyo, balik lower tulay, balik lower tulay. Balik kayo lower tulay. Aba, maganda, sumusugod. Lower tulay, patayin nyo yun boy, patayin nyo yung mga natitira boy. Busin nyo, wala kayo titira boy. Ah nga, hindi nyo ako mapapatay. Compress sa party, pitik image. Okay na? 3, 2, 1, lower tulay kalaban. To, strength bagyo. Binagyo. Tabi-tabi yung image. Ng kalaban. Lower tulay ng kalaban. Parap, makapal, ready 1. Up, 2, up. Kalahati lang, baba. Baba, pakapal muna sa baba. Pakapal muna sa baba, marami na iiwan. Tigtingin image. Todo na to? Todo na? MH, party ko. 3, 2, 1, akyat. Sa marunong tumornado mo na. Ito, sali mo si Raven. Up, Yuki, sali mo kay 2, Raven. up, 3, up, 4, up, akyat. 5, up, 6, up, 7 up. Mapupugbog kayo dyan, boys. Tira balik kayo. Harap, ready 1. Up, tapos na. 2, up, 3, up. Pitik image. Kita kita sa upper tulay. Pitik image. Sa upper tulay. Nag-log ako. Upper tulay, pitik image. Butcher, patay ako. Image na kayo dyan, boy. Upper tulay na, boy. Upper tulay. Upper tulay na, boy. Kita ka sa upper tulay. Image mo. Boy, upper tulay na, boy. Lower tulay na natin, boy. Lower tulay. Image mo. Patay. Image mo. Kayo dyan, boy. Image mo. Lower tulay daw. Uy, lower tulay. Ayaw mag-back. Lower tulay natin, boy. Lower tulay natin. CC. Baka dito, CC. Gago. Lower tulay natin, boy. Back na kayo, boy. Para mabilis tayo, boy. Tain naman, Eric, di mo Takin na kasi di nakikinig oh. Party ko. Busy si Dayan. Kulang piyo natin, boy, ha. Sigaw na lang magsali kay Dayan. Pitik image. Pinasok sa'yo, PN. 3, 2, 1. Tara pa, PF. Piyo, boss Carp. Puto na mo, Piyo. Yep. Kayo magbako ng extra. Boboy. Yep. Harap, ready 1. Up, kaliwat kanan, 2. Up, 3. Up, pakitin nyo hanggang kalahati lang. Hanggang maabot, akyat, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, upper tulay lang, boy. Upper tulay. Pitik second image. Wala pa yung extra ah. Pitik second image. 3, 2, 1. Baba. Tos rest. Bakyo, arawan. Up. Papasa PL sa ano, daan. Yep. Pakapalang PF, boy. May scouter sila sa atin ah. Dito lang tayo. Bala sila. Dito lang alam nila. Alam PF. Saan nag-flashing yun? Nabit. 3, 2, 1. Akit nga, boy. Akit base, boy. Akit upper tulay ng base, boy. Ay, putang ina to mga to. Sila na lang nagsuntukan. Siyempre, ilang kaya nila. sa base. Wala sa base. Tara, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Ito lang, boy. Upper tulay. Pakapala upper tulay. Upper tulay natin, boy. Upper tulay. Balik na upper tulay. Si baby, nasa kaliwa. Wag. Dito lang. Ito lang, pitik image. Kakaliwa tayo. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Baba. 5. Up. Baba. Walang image. Pa-image si Jambi. PF. PF, kaliwa nga, kaliwa. Dito naman. Dito lang, boy, pakapal lower tuloy kaliwa. Lower tuloy kaliwa. Okay, ina mo. Ano yan, boss? Boss, kawawa sa inyo, boss. Ano yan? Okay, ina mo, record ka na, boy. King ina mo. Ikaw ako nagatas. Hindi kayo, mate. 3, 2, 1, nakit kaliwa. Makro. Inang RBB to. Kanan, ready 1. Kala natin. Up, 2, up, 3, up, 4, up, damage na ako, boy. 5, up, 6, tagusan nyo. 7, up, Oh, 8, tangina mo up, nag-HD. 9, up, 10, up, 11, up. Nakapalan dito, boy. Poste lang, poste. May tumitira pa. Si QT, ay QC pala. Iti kay mate. 3, 2, 1. Parbeyo. Base ng kalaban, boy. Base ng kalaban. Base, kaliwa. Pasok ko yung kaliwa. Parbay. Ito si Baka. Okay, ina mo.
pakapal gitna. Pakapal gitna. 3, 2, 1, pa-base, pa-base, pa-base. Spread kayo paglabas ng kuweba boy, spread boy. Harap, ready 1, up. 2, up, harap. 3, up. 4, up. Lubugin nyo, 5, up. 6, up. 7, up. Labas, pa-upper tulay, labas, upper tulay. Tang ina mo ha, iniw mo ako, kikikita sa poking ina mo. Alam mo, nagpapa-MMR, bobo to si Dabi, puta. Kita kits boy, PF boy, baba na kayo PF boy, baba. Tang PF, ina mo, PF, kikikita gago ka. PF. Baba kayo sa PF boy. Puta, di ko na nga tinira, iniw ako. Tangang putang ina mo. Galit. Bobo ka, tanga ka, maghanap ka na ng kasama mo. Yari ka. PF, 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 kita kits PF boy. Marami na matay, Galit ko PF. na naman yung dragon, Dabi. Gago. Tangina, hindi ko nga kinombo. PF, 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 PF. PF, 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 PF. MM, lampa ka lang, MMK nila, putang ina nila. MH 3, Friends, paki orange. MH 3, MH 3, 2, 1, kanan, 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 patay nyo nga boy. Kanan, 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 wala. Utang na akit boy, akyat. Pakaliwa tayo boy. Ina mo, swerte mo dito, kikir. Tanga ka. Pakaliwa, pakaliwa. Puking ina mo, Bernard the dog. Tang ina mo, dog style ka sa amin boy. Ito pa. Puking ina nyo. Okay, pabit na kalaban boy, pabit na kalaban. Ito, puking ina nyo. Upper tulay, upper tulay. Upper tulay. Pakapala, upper tulay. Pakapala ito, mga burat. Ito, eagerness. Puking ina mo. Pakapal, pitik second image. Second image. 3, 2, 1, pa-base. Pa-base, harap. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Pa-base, 4, up. 5, up. 6, up. Patayin nyo lahat ng AFP sa likod. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. 11, up. Ikot na naman, Pino. Okay na? Saan kayo, boy? 3, 2, 1, upper tulay nila, boy. Upper tulay, upper tulay, upper tulay. Ito si Brendo. Ready 1. Up. Upper tulay, boy. Upper tulay, upper tulay. Upper tulay. Upper tulay. Pitik 7 image. 3, 2, 1, tara baba. Baba, baba. Payo mo siya, Obit. Harap, ready 1. Up, baba. 2. Gago ka, Up. naglalag. 3, up. 4, up. 5, up. Tang 6, ina. up. 7, up. 8, up. Baba, 9, up. 10, up. 11, up. Lower tray ng kalaban. Ito pa si Alt. Alt F4. Yan na, yan na. Up, ready 1. Up, sundot 2. Up, kaya 3. Ketin nyo. Kaya, harap, ready 1. Up, i-grind 2. Up, akin lahat yan. 3, up. 4, up. 5, up. Abulin nyo. Pabalik na boy, kita ka slower tulay, pitik na image dyan boy, kita ka slower tulay. Pero pa sa likod, kakain na, dalawa, ready 1. Up, 2, up. Kita ka slower tulay boy. Slower tulay, mabilisan lang, bilis ako mag-box boy. Kayo din mo yung ano, sakay ka muna dyan sa trolley. Baba, baba, kita ka slower tulay. Kalaban natin. Slower tulay, lower tulay. Sabi mo tayo Sabi kung lang kalaban pala ng natin. Teo. Lower tulay, lower tulay. Tangin na ni mga ruwang puta, nagpa-farm ng kills ng puta. Lower tulay natin boy ah. Bago ba kayo, ba kayo? Lower tulay natin. Saan kayo? Go, hindi ko siya lower try ng kalaban. Sorry, Ako. akin. Okay, nasa lower tulay ka ng Tara, kasama. tara, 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 tara na, tara na, tara na. Pagbanti na. Ato sila, Teng. Sa taas. Taas nila, upper nila. Okay. Bago ba, tuloy yung Natin boy, tirahin niyo yung mga tulala boy na nasa gitna boy. 3, 2, 1, nakit boy. Yung mga katapos, tornado mo kagad. Harap. Ano? Wala na? Pabase. Pabase. Kakain mo. Harap. 1. Up. Kerex Cortez. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pabase. 5. Up. Dito PS. Wala. Okay. Dito bahay ni boy. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Eh, dito tayo. Harap sa likod, kaliwa. 3, 2, 1, pitik Likod, image. likod. Palikod, palikod, Likod, likod, palikod. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, 6, Oh, up, ang ina mo na mapay. upper tulay boy, upper tulay na boy. Kumpra sa upper tulay, huwag na maghabol ng isang piraso. Upper tulay. Upper Likod, tulay. likod, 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 likod. Isa pa. Sabis Isa nila. pa, pitik image.
Upper tulay. 3, 2, 1. Tara pa-base. Pa-base, pa-base. Pa-base, pa-base. Sige, laban nyo sa base boy. Laban nyo. Hindi kayo mapapatay niyan boy. Puro kasi yan, no? Harap, ready 1. Bangus. 2. Up. 3. Up. Second. 4. Up. 5. Up. 8. Up. Palag. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. 12. Up. 13. Up. Pitik na image boy. Pitik image. Pitik image. Ito ko walang image, kayo lagi meron. 3, 2, 1. Balik lower tulay natin boy. Kita ka sa lower tulay. Lower tulay. Maraming tumatay. Lower tulay. Patay ka, Cherry. Try mo. Pushing na likod, pushing na likod, pushing na likod. Pushing, pushing. Sa likod, sa likod. Okay, palagan nyo dyan boy. Kita ka tayo. Upper tulay na lang boy. Ayan na, nakababa na. Mga nyo dito yung nagbababa na, oh. Lower tulay na natin boy ha. Lower tulay. Bababa na sila, bababa na sila, bababa na sila. Lower tulay natin. Ang dami niyan, Tumas, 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 tumas. Lower Dito na tulay. yung ito, walang nila. Inuubos siguro. Oo, ano, Lower white tulay na, guys. sir. Lower Balik na, tulay. balik na, balik na. Lower tulay guys. Go po. Morning. Bakit, lower tulay, kita yan eh. Tulay ba sa kalaban? Natin. Lower tulay natin. Salin yung Leron. Wala na kami pre, full kami. Full kami, full Lower kami. tulay natin. Lower tulay. Stop kaya? Di tulay, wala na kami slot eh, full kami. Okay na? Okay na lahat to? 3, 2, Emish mo na yan, nag-emish na yan kay Kurap. Lower tulay ng kalaban boy. Lower tulay ng kalaban. Nandito. Sige, harap, kaliwa. Kaliwat kanan. Sige, harap lang, boy. Walang sinabi sugod. Harap kanan, kaliwa. Up. 2, up, kanan. Kanan kayo lahat. 3, up. Walang tatakot. Tinabusan ni Burnek. 3, 2, 1. Tara. Ina mo. Ready, one. Ina mo. Up. 2, up. 3, up. Nagbabak na sila. 4, up. Raso mo ako, 5, Lyle. up. Ano mo, 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. 11, up. Naka-ano ka, opreso ka. Iyas. Napare, di ba? Up. 2, up. Lower tulay. 3, up. 4, up. Tara, balik na boy. Lower tulay natin boy. Lower tulay natin. Kita ka sa lower tulay. Namatay na buhay boy. Parte ko, lower tulay na natin boy. Yan, puging ina mo. Ano, baby. Okay yan, galing talaga ni Ison. Up. Puging ina nyo to. Up. Puno yung baby. Tara, lower tulay natin boy. Lower tulay. Huwag yung nabulin yan si baby boy. Bading yan. Lower tulay. Boss yun may slot. Drop kayo. Ang lupit mo Ison. Sige, mate. 3, 2, 1. Macro ko, boy. Macro. 3, 2, 1. Tara, base ng kalaban, boy. Harapan niyo si Linta. Ang galing mo mahakdi. Tinornado mo. Harap, ready 1. Pakanan, ready 1. Up. Puking ina nyo. Kung ina mo. Yun lang. Tornado ko na yun eh. Reso pa, reso pa, Lower reso. tulay ng kalaban, boy. Reso pa, reso. Lower tulay lang ng kalaban, boy. Kaya katin nyo na dyan. Uy, lower tulay. Lower tulay, hindi taas. Lower tulay, boy. Maraming namatay. Pitik mate, okay na. Pitik mate, BL 3, 2, 1. Sabay-sabay akit, boy. Walang atras, boy. Tuhugin nyo. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Kaya nyo yan. 5. Up. 6. Up. Tapos hanggang base. Kanan pa. Ready 1. Up. Kanan. 2. Ang ganda ng pwesto mo doon. 3. Up. Ang lupit mo Patayin dahin. mo, 4. patayin na. Hindi, patayin 5. mo. Up. 6. Patayin mo, Up. Baskay. Ilo, patay natin yan Ilo. Oh, Patayin mo, one. Baskay. Baskay ka, patayin mo. Tangina, game mo Sige, sila mate to. na boy. Nasa base ng kalaban. Base na boy. Lower tulay natin, boy. Sige, Lower tapayin. tulay natin. Lower tulay na natin, boy. Kung nakipakil dyan, boy. Lower tulay natin, boy. Lower tulay. Maraming namatay. Tara. Lower tulay natin. Nemix na kayo dyan, boy. Muli, Lower muli. tulay. Muli. Go, out. Tayo din, takbo. Tang, ina mo. Tulay natin, boy. Lower tulay. Lower Baka may tulay. slot kayo dyan. Teka nga. Oo, ang uy. Po, mga Ano si Muli? Si Muli ba yung nasa guild? Saan kayo? Nasaan kayo? Nasaan kayo? Lower tulay natin. Lower tulay Oo, natin. kagig natin. Molly. Ay, wala tayong magagawa. Fix natin eh. Mulay mo. Okay na? Hinikat ko si Harap Molly. lang, ha? Harap lang. Harap lang. Ito lang. Lower tulay. Lower tulay lang. May dalawa pa tumatakbo, boy. Lower tulay lang. Hello? Kalay
reload. Low. Hello? May BU pa kami ah. May BU pa 3, kami. 3, 2, 1, pitik kayo mate. 3, 2, 1, base ng kalaban, boy. Tara, boy, base ng kalaban. Base ng kalaban, harap! Ready, 1, up! Bang. Damage 2, po. up! Ina, 3, up! 4, up! abing takbo ko ah. Ulit 5, kasi up! ang tigla. Wala ka, 8, Mitch. up! Abi, Lower tuloy ng kalaban, lower tuloy ng kalaban. Saka, ready, 1. Walang ulit. Sila pag yung tangke. Lower tuloy ng CD Mitch. kalaban. Compress, CD Mitch. compress, lower tuloy ng kalaban. Compress, compress, compress. May pita na si ano? Compress, pitik kayo mate. Clearon. 3, Meron na sila, meron na 1, si Ma'am takit, Pino. takit, takit, takit. Walang atras po yan, mga nasa harap. Meron na kayo, Mitch. Pa-base, sige base, subsubin nyo sa base. Ikot na sila boy, di na kaya boy, akyat. Sige, sipahin nyo nasa harap, ready 1, up, sipak, 2, up, 3, up, sipak, 4, Likod, likod, up, likod. Thanks. 5, up, harap likod, harap daw likod. Harap likod, 3, 2, up, upper tulay, upper tulay. Upper tulay, Tangin na mo, Mabdi, huli ko yun. Yan, puro up, nakansel. Yan. Gusto niya, boss. Kaya yan. up, 4, Hindi nakasakto. up, 5, up, 6, Naku, up, may upper gamot tulay, akong boy. Ay, Upper tulay. So, kabok dito ka na, Jerry. Tuwan, baba, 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 wait. Ibang set, sasabihin. Kasi naman tuwa Ay, mo. baba, baba, kung kayo na baba, baba, lower tuloy, boy. Hello? Wala tayo kakombo dito. Lower tuloy, boy, lower tuloy. Jemat na. Lower Alam tuloy, mo, lower pumipitik tuloy. yung ano ko, pati AP. Nagdidelay yung laptop na to. Okay, mate. 3, 2, 1, rocket, boy. Akit, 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 Hey, Robin. akit. Yan, saka, ready 1. Kaliwa. BGM mo. Up, 3. Up, harap, ready 1. Up, 2. Jemat na. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, patay kayong mga nag-MMR kayo. Puta nyo sa pa, subsob. Ready 1 kay patrol, 2. Up, 3. Up, bahay nyo sa base, boy. Base lang, base, base, base. Si Shami. Si Shami ng BBA. Si Shami. Shami. Dito lang, boy. Harapan nyo lang. Kaliwat kanan. Ready 1. Up, May ano tayo, MH? Wala MH? 3. Up, Putong ina mo. 4. Up, 5. Up, pull down na 2. 6. Up, harap lang. Harap, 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 harap. Ina, hindi na naman Harap, umabot yung harapan mo, quest. harap, ito, harap. Dito pa. Sige, mate kayo. Pabail nga ako. Alito ako. Bay mo nga, ano, Chamboy. Tatapa ako eh. Pabail. Biday, bail. CD, sige lang. Buntat, ready 1 up, ready 1 up. Kaliwat kanan, boy, kaliwat kanan, kaliwat kanan. Kaliwat kanan, Umabot ni, ayang kaliwat reso kasi. kanan, bakayan nyo na yan. May napumipitik talaga. Gago din mo. 1, kanan, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, Reso pa. 10, up, 11, up, 13, up. Hayop na yan, oh. Delay. Palikit na, boy, palikit na, wala na kayo limit, boy. Uy, puta na Palikit na, isa pa, harap. Harap, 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 harap. Ito, tumatakbo kaliwa, ready 1. Up, 2, Tangina mo tayong KKSN pa eh. Kupal. 4, up, 5, up. Dito lang, boy, gitna lang, gitna. Sige, mate. Sige, mate. 3, 2, 1, boy, harap, harap, kaliwat kanan, harap, kanan, ready 1. Up, putang ina tong dalawang to, takbo ng takbo. 2, up, mahuli ka sana ng GM. 3, up, Kinang ina mo. 4, up, kaya masyado Minsan lang. sumulog. 5, up, 6, up, harap. 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, harap. Naku, ina mo ko. Natutulog. Lalo kay Emil. Get. Ano yung iba? 3, Bahala kayo dyan. 2, 1, atras. Atras, Kita ko, boss. Nandun kita. Upper tulay, atras. Upper tulay, lower tulay. Kita ka sa PF, boy. Mga namatay, PF. Pabelo ako. PF. Bol, nandun ko kayo. PF. Lower tulay natin, boy. Pabel ako, Lower tulay Raven. natin. Pabel. Lower tulay natin. Kita ka sa lower tulay natin. Maraming namatay. Lower tulay natin, boy. Iwan na yung tono. Tara, iwan na natin yan. Boy, lower tulay natin. Lower tulay. Okay na lahat. Kasi yung iba. Okay na. Sa likod, ah. Up, ready 1, up. Putang ina mo. 2, up. 3, up si Miles. 4, up. 5, up. Harap, ready 1. Up, sikat. Oh, palang susubsob. Macro ko lang, macro. 3, 2,
2-1 kanan, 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 kanan. Kanan, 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 lusot, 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 lusot. 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Sige, bulin nyo ako. 6, up. Kakahabol nyo sa akin, namatay kayo. 8, up, 9, up, 10, up. Lower tulay lang boy, lower tulay. Wala kayong image, lower tulay. Lower tulay, lower tulay, lower tulay, lower tulay. Pitik second image. 3, 2, 1. Kaya, takaya, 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 takaya. Kaya, takaya, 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 takaya. Kaya, sumsubin nyo boy. Walang harang dyan sa gitna boy. Sumsubin nyo. Sumsubin nyo. Harap, ready 1. Up, 2, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, Tang ina, may iw. up, 9, up, 10, up. O, gitna lang boy, gitna, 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 gitna. Gitna, spread kayo boy, spread, spread, gitna, spread. Okay. Medyo kaliwa nga tayo, medyo dito tayo pumesto boy. Sige, sige, okay lang yan, narap, lakan nyo boy. Bahala ka dyan. So, naglalakad oh, okay ina mo, okay ina ka. Tangay na ng chuchuplet si Vivi, no? Ang dami dito. Madami kalaban sa base, ah. Yeah, ano sila dyan? Ilan dyan? Harap kanan, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up. O, balik gitna, wala kayong image, balik gitna. Gitna, gitna, gitna. Pa-BA ako? Pa-BA? Image, image, 3, 2, 1, image, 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 image. Okay, pasundungan ko nung nasa base boy. Mga nasa base, sunduin nyo yung mga tatlo, FF, dalawa FF boy. Si Kurap namatay. Si Kurap, ayun na. Dito na naman. May resto yan. May sariling resto yan si Boss Tingnan Rap. mo, bumalik na naman yun sa akin. Naharap kaliwat sana, Gago, narap kaliwat. balik. Gago, sobrang subsub nyo boy. Lag. Sobrang subsub nyo. Kitang-kita kayo sa CCTV boy. Kinain kayo ng Ito tanga. lang. Hindi ko na lang kayo sa base. Kanan lang boy, kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Sige, kaliwat kanan. Boss para dito. Pa-BL Oblo. Okay, Salamat. 3, 2, 1, tara, balik, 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 balik. Back na, back na, back na. Back na kayo. Okay na tayo, okay na. Iniwan niyo na naman ako. Hoy! Kita kita PF, kita kita PF. Buhay ko lang po. Mapatay yung PF. Yun, salamat. Namatay pa tuloy si Edo. PF, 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 namatay na buhay, boy. Namatay na buhay. Wala kami, may chambi ah. Tayo agad, boy. Namatay na buhay. Chambi, wala kami image. Ready, 1, up, tatangan nyo talaga. 2, up, 3, up, Walang image, agoy. up, Wait lang, wait lang. pa, 6, up, 7, up, pare 2, 8, up, 9, up, Pinitik ko yun, na-cancel 10, yun, up, gago. from the 2. Pa, lower tulay lang boy, lower tulay, lower tulay lang. Dito tol. Lower tulay, lower tulay. Pinalis. Nice, chill. Tang ina. Panis. Lower tulay ng kalaban. Lower tulay ng kalaban. Patay pa ako. Lower tulay. Tuwa na kaya, takatin nyo boy. Hanggang base, sakitin nyo boy. Hanggang Wala. base. Wala. Base, sige. Pasundo ako dito, boy. Tatlo kayo dyan eh. Harap, ready 1. Up, harap, 2. Up, 3. Up, harap, 4. Up, 5. Up, 6. Up, Mali na 7. Up, 8. Up. Gika, times mo na, mamaya na. Balik gitna. Ay, sorry. Balik gitna. Dami na naman namatay, boy. Yung mga. Pero, Nalalag. Manan. 3, 2, 1, balik nga, balik. Gusto tayo, boy. Balik. Kita ka lower tuloy natin, boy. Namatay na buhay. Lower tuloy natin. Ay, lower tulay. Okay, lower tuloy natin. Palagan nyo nandyan, boy. Lower tuloy natin, boy. Nahul, may nabig ako. Daw to na. Huwag naman po tayo na, G. Lower tulay. Tinatama ko lang to eh. Lower tulay. Bubak na.
Puking ina mo, ready one. Up, two, up. Yeah, subsub na boy, subsub. Ikas ka naman. Subsub. Akyatin nyo boy, hanggang taas boy, akyatin nyo hanggang taas. Akyatin nyo. Akyatin nyo. Kanan, kanan cut nyo, ready one. Up, Ang ina. two, up, Dali pa. three, Tayo ka up, na bay. four, up. Tangina. 09. Kaliwa, kanan natin, Teng. Kanan, kanan, kanan daw, kanan, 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 kanan natin. Kanan. Palto, Teng. Yan, bukas. Magkano ito? May pullback sa taas. Si Rexo, pansinin nyo. Sarap nyo lang. MH. Sa base natin yung ting. MH. Ay, pala. Kanan, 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 kanan. Kanan, nabulin nyo ito. Utang ng pangalan yan. Testisor. Ina mo. Kaya harapan nyo boy, nabulin nyo. Ready one. Up. Patay ka na. Two. Up. Bulin nyo. Three. Bulin mo kasama, kaya mo yan. Baba, bulin nyo. Mawawala ng MH yan. Mawawala ng MH yan. Sige, harap. Pakanan ulit, pakanan ulit. Patara na, pabase ka boy. Pabase ito, si baby. Puking ina mo, pumapatay ka ng tublet. King ina mo, wala kang epes. Lower tulay lang natin boy, lower tulay. Baba na buhay boy. Ninyo, pasa mo sa akin, PL. Pati ko, PL. Ayun, meron yung BL. Ba't ako PL? Paribeyo. Para daw hindi maki. Ako na, kaya ko to. Ah, puta, ano mo, kinidisipad dami kami dyan. May GM ah. May admin. Boy, okay na lahat. Yun lang eh. Harap, kaliwa ka lang. Hindi mo lang gandulo to. Okay, do, two. Kaliwa, walang tatagos. Three, up. Sige, tagos. Four. Tangin ako ni gago. 5, up, 6, up, tagos, 7, up, 8, up, 9, up. O, balik na lower tulay boy, balik na lower tulay. Huwag na abulin yung isang piraso. Para mabilis mag-arty. Ina naman. Lower tulay natin boy, lower tulay, lower tulay. Sasakyan Lower yung tulay base. natin boy, lower tulay, lower tulay. Lower tulay, takbo na lower tulay. Namatay na Hindi buhay. mo kawit sila. Lower tulay natin boy, lower tulay, lower tulay, lower tulay. Lower tulay, lower tulay. Full box muna boy, BABA. Kaya pala, top 1 pala yung to. Wala laglag yan. Lower tulay. Okay na. Hindi kay mate. Kay mate. Ito, nasa kaliwa, ting. Lower tulay ng kalaban boy. Okay, lower tulay ng kalaban. Ayan yung mga nandyan boy. Lower tulay ng kalaban. Okay. Lower tulay ng kalaban. 3, 2, 1 na kaya. Ready 1. Up. Galing mo dun oblo. 2. Up. Yun yun. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Akyat. 6. Up. 7. Up. Akyat. Tabulin nyo hanggang base. Sa pa. Ready 1. Up. Huwag nyo pansinin si Momon. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Oh, gitna lang. Back na. Back na. Gitna lang. Gitna lang. Gitna lang. Gitna lang. Gitna lang. Palakpak tayo ka ng ting. Pinuri mo eh. Gitna. Dala mo, nakangiti. Habang naglalaro. Kagat natin. Ready 1. Up. Dito lang. Gitna lang boy. Gitna lang. Gitna. Harapan nyo kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Ay, Kaliwat baby kanan. ah. Di pala nareso si ano. Si ABC gagi. Hindi nyo nareso ba din? Pabay nga, Chambi. O, wala na magre-reso ng kalaban. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Okay. Pag nag-spread sila, spread kayo. Kaliwat kanan. Akin yan, putang ina nyo. Dito. Tali 3. Grind do. Saka. Gitna lang, gitna lo. MH. Gitna, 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 gitna. Piti ka MH. Parang yung patay na naman. MH. 3. 2, 1. Okay na boy. Okay. Kalap na kayo boy. Kaliwat kanan. Okay, kaliwat kanan. So yan. Parimit na nga. Flip. Kaliwat kanan. Salamat. Kaliwat kanan. Ah, sige, sige, sige. Trade. Kanan. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Kanan. Kaliwat. Up. 2. Up. Wala na ako 3. Up. Dawa dyan. 4. Up. 5. Uy, likod. Up. Si baby. Put down. Wala na, lumabas na. Ay, sorry. Wala. Yung mga namatay boy. Uy, gago. Lumabo. Gitna kayo boy. Gitna kayo. Gitna. Yung mga namatay takbo. Pakunduhan sa Galing ako FX sa nyo. likod. Sarata. Kayo boy. Gitna kayo. Okay, sumunod dyan. Harap lang. Ah, wala pala. Kung nga kayo bandang kaliwa boy, yan yung nilagay sa kanan. Medyo ako sunduin nyo na guys. Putang ina, yun na si Korap. Ayan na si Korap. Harap, ready 1.
up, harap, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up. Harap kaliwat kanan, si Regine lumalabas. Sige, magkapit ka Regine. Tapos 7 lumapit. Di ako na rin. Isang kita mo, dali ko. Sa... Para, 21. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Compress sa gitna, wala kayong image. Compress gitna. Gitna, party ko. Private ko. BL pa abot. Party ko. Ay, putay na mo, nandiyan ka pala, Chips, gago. BL pa. Ayan, tuloy ang reso. Party ko. Okay. Wala na ulit kayo boy. Nag-BL ka na ako. Palit kanan. Kaliwat kanan. So, Kapit to, no, mahahabol ka na. tangina mo. Inaabot ako. Ina naman yung blue. Namatay pa yung tono, aray mo. Radyo, Si Diretso ko. Nagsabay kami reso eh. Alam mo, lalakad na tayo. Para Mga nasa base boy, takbo na pa base ng kalaban boy. Wala na MH, FS dito. Pa-MH nga muna bago ako umalis. Sige, teka lang, isa. Kaya dito, blue. Dota naman. Uy! Ay, nagago! Ang ina mo, namatay pa ako. Bus kayo. yan, boy. Drop na yan. Papapatayin nyo pa talaga, oh. Yo, bus kayo. Boss. O, lower tuloy na ng Friends. natin, lower tuloy natin. Parapan mo rin sa pag inabol tayo ah. Lower tuloy. Okay, takit PF Good boy. luck yun, ha? Hindi OD mo ah. Ay, inferno ko yan. Okay, one up. Okay. Kaya mo layo. Layo gago. PF. Pumikat. Manipis dito, Teng. Decline ka, boy. Harap, red one. Binigyan kita sa ring ko. 2, up, harap, 3, up. O, wala na nga habol. Lower base na natin, boy. Huwag kayo sumunod dyan. Lower base natin, boy. Maraming namatay, boy. Lower base. Baba ka, ano, Tito Pao. Okay, sabay din natin kakainin yan, boy. Lower base natin. Wait nyo yung isa natin kasama ah. Okay na? Wait na lang. Okay na. Hindi kayo, mate? Dalawa lang dead. Okay na? Parang ayaw mo ah. Wait ang layo mo. Ay, Okay na? Nakakro ko, boy. Okay na. Nakakro ko. 3, Punta si Genesis. Ano ba yun? kaliwa. Ang galing. Ano yung image? Kaliwa. Let's go. Huwag nabulin niya. Dito na. Pa-lower base na ng kalaban, boy. Hindi nabulin niya. Huwag ka siri. Lower base ng kalaban. Nakapal sa gitna. Kunyari walang alam. Dito lang. Ay, sorry. Lower base. Dadagdagan ko sana yung death ko eh. Ito lang eh. Kunyari walang alam. 3, 2, 1. Akatin nyo nga. Akatin nyo. Ready 1. Up. Kiyat. 2. Up. Nakakit na ako. 3. Up. 4. Up. Okay ina nyo. Ginagawa nyo akong pain. 5. Up. Pain. Okay. Sa tabi ko pala si Bang. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Yung gumukot sa reso. Puta mo ng bobo. PF boy. Maraming namatay boy. PF boy. PF na. Baba na kayo boy kung wala nang kalaban. Itakap na Yung PF. gago, minti. Ay pali. Dikit. Baba ako. Tumakbo na. PF na boy. PF. Baba na kayo dyan boy. PF. Parte tayo nyo ako ah. Kasapukin ko kayo. PF. O lower tuloy na natin boy para mabilis. Lower tuloy natin. Luglim pa. Lower tuloy. Lower tuloy. Ako, huwag nyo gawin ano boy. Shield. Chill. Lang ako. Tangina na, sinabay niya kita dun eh. Yes. Okay na. Sige kayo, mate. 3, 2, 1, tara lower tulay ng kalaban. Okay, salubungin niyo, boy. Okay, matakot, boy. Nakapares na kayo kinakain yan, eh. Hindi, steak daw yung amin eh, steak. Kiyat. Sige. Tukan yung gitna. Ready 1. Up. Ikira. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 8. Up. Napapansin mo, eh. Ang ina mo, namatay pa. Hindi pinakapansin yung NCS. Wina. Lower tuloy natin. Mag-MH kayo dyan. Huwag kalimutan mag-subscribe, boy. Mag-MH na kayo dyan, boy. Kita ka lower Gusto tuloy. nyo. Maro. Todo ano. Lower tuloy natin. Ay mo, Pablo. Paluyan, boy. Tara likod. Tinamot, tinamaan ako. Nahuli yan, boy. Pag binata kayo, susunod kayo.
Madami yan, tatlo. Sarap nyo. Harapan nyo, boy! Patay pa sa inyo yan, oh. Lord, tuloy natin boy, dahil pa namatay. Di ba? Patay kayo. Backboy eh, kanina pa ako nagpapabackboy. Sago, may nagiging sa GM boy, pag nakita yung chaos na yan boy, tinan mo boy. Ban yung black Taas flame mo yan. ba? Doon pala kumakain yung putang ina nun. Kala ko magaling, tanga pala. Dalihan mo na. Lord, tuloy natin boy, Lord, tuloy natin boy. Baba na kayo, baba, baba. May kalaban dyan, Mapdi, sinalubong mo na, wala kang image. Lord, tuloy. Paribay nga ako, pre. Ayan, kaliwa. Ayan, kaliwa. Tulong boy, Lord, tuloy. Harap kaliwa, harap kaliwa, sinabi ko na, ready one. Up, kaliwa, 2, gitna, 3. Kulang image, patay tayo dyan. Up, 5, Parang yung up, slide yun. 6, up, 7, up, 8, up, Pa-image naman, pre. 10, up, 11, up, gitna pa, isa pa, ready one. Up, gitna, 2, up, 3, up, 4, up, 5, palang, 6, kayo? Tang, ina kasi. Uy, gago may nag-ano. May GM dun. Oh, yung boy. Nasa likod yung chaos, oh. Ano, hindi ka nakakombo, Renz? Cancel ako. Yung mga FS ng chaos, oh. Nasa likod. Patayin nyo ngayon si Maro Boy. Sa likod oh. Reso nyo, para hindi umalis dyan. Ini, tumaw na reso pa yan. Magreso. Hindi nyo marereso yan. Piti kayo mate, party ko. Party nila. Party nyo, piti kayo mate. 3, 2, 1, tara baba, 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 baba. Huwag nyo lang ireso boy. Kawawa naman yung gumagastos boy para mag-top 1 boy. Baba. Sige, harapan nyo. Ayan pa. Puking ina mo, Jer. Takot sa makapalang puta. Pakanan nga boy, pakanan. Puking inang yan. O, babais na. Kaliwa, PF. PF. PF, tatagusan ko na. PF, ready 1. Up. 2. Up. PF. 3. Up. 4. Up. Puking ina nyo. Human shield na naman boy. O, sige, lower tulay na boy. Lower tulay boy. Lower tulay ng kalaban boy. Lower tulay. Galaw na ninyo. Pakapal lang lower tulay boy. Akit din tayo din boy. Lower tulay. Likod. Tulay. Uy, galaw dito. Wala kang hindi makapitik ng image eh. BL. Jill, tara na Jill. Abiel ba? Okay na, piti kayo mate. Miles, tara na. Likod pa. Ito, grade 1. Up, tanga ba kayo? Akyat. Wala akong tusok ha. Wala akong tusok. Buki ng ano ng mapti. Talagang palong-palo. Nasa base na kagad. Harap. Kaliwa, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. So, susubin nyo, ready 1. Up. 2. Up. Oh, ito lang. Gitna. PF sila Jer ha. Gitna. Diyan mo na yun. Kaliwat kanan boy, huwag masyado isubsob boy. Huwag masyado isubsob. Kanan oh, kaliwa oh, kapal oh. Parang ito pa kayo. Putang ina mo. Meron ba? Yun o. Harap lang boy, harap lang. Huwag masyado isubsob boy. Boss guard, papiyo nga. Nauubos na piyo ko. Harap lang boy. Kawawa yung makikiliban nyo boy. Kaliwat kanan, harap kaliwat kanan. Pabiel natin, Tito. Salamat. Tito Kaliwat ABC. kanan. Image. Kaliwat kanan. Wala. Harap, Pitik mo. Hindi ako. Patay. 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, wala pa ako na 2, 7, up, BL ako. 8, up, back na gitna boy, wala na kayong image, gitna kayo boy, gitna. Harap lang, harap. Harap, kaliwat kanan, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, palag, 9, up, 10, up, palag. Mamatay ka dyan, re-reso ka boy. Bangon, paying GT. Sagad, sarap pa.
Ano? Ano? Kaliwat kanan. Harap to, kaliwa kayo. Wag. Di, ano na yan boy, makalabas sa 14 boy. Ano na makalabas dyan? Kaliwat kanan boy. Hindi, namatay si N. Kaliwat kanan lang boy, galaw-galaw. Pitik second image. Sa burst rated, bumabalik. Image. Kaliwat kanan, ready 1. Up, Putang ina, dami. kaliwa. 2, up, 3, up. Patay ka na naman chill, wala pa akong raso. Preso meron? Hindi na lang. Ilang seconds? Kaliwat 3 kanan. seconds. Wala na. Di abot. Image. Image mo na lang, pre. Ano? Image. Kung sino kumanan dito. Sunduin niyo isa, boy. Sunduin mo. Muling ko tikurap. Hindi na. Tayo, Shaule. Doblo ba yan? Ikaw yan, Oblo, yung Shaule? Hintayin mo na si Opo. Mark ninyo. Sige, Baba na sige. to lang. Patarap ko, uy. Uy, gago. Gago. Diretso Sa? ng puto. Bibili ako piyo, kulang piyo ko eh. Piyo ko nga. Baka may makasalubong tayo. Paglo piyo. Ito na. Walang gago. Tigpusin ninyo. Tanga, hindi niya mapapatay, unggoy. Wala palang papatay. Kurap. Ang ina nakapatay. Kurap. Hoy, Teng, nasa ka na, Teng? Abot mo na, friend nyo. Oh, boy. Hoy, Teng, ano yan? Nagko-command, nakamute? Ako, may nag-build sa akin. Tangina mo, nagbit sa'yo, gago. Ilang ko naka-cancel pa chips. Putang ina ko. Wow. Kapan nyo na lang, boy. Kaya nyo Wala na. rin to. Ready 1. Wala, patay din kami. Sa dito. Lower to line. Kita kita lower to line, boy. Lower to line. Hindi pa ako Mahabol pa tayo. Mahabol. Friend, boy. Lower to line. Takbo na, mga nasa base, Tang boy. ina mo, nag-miss pa. Lower to line. Giel. Lower to line. Takbo na lower to line. May iwan. Bitbit chinelas, boy. Oy, BL! Oblo! Boy, padrap ako PU party ko, boy. Papiyo mo. Ang ina mo! Ano may PU? Papiyo. Piyo na! Oblo, piyo! Tanga, wala ako dyan. Bobo ka. Ay, wala ba? Hindi kayo may. Si Oko yan. Wala ko si Oblo. Invite dito ako. Image. Sarap. Kaliwat kanan. Ready 1. Up. Kaliwat kanan. 2. Up. 3. Up. 4. Nice, Up. G. 5. Hindi ako Up. nakapatay. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. 12. Up. 13. Up. 14. Up. 15. Up. Hoy, ubus na. 16. Up. 17. Up. Ano? Bitin boy, isang war pa sa TW naman to. Tignan mo, ano, Teng, 3 deaths lang ako. Oh, kailangan na sarap. Ako nga 1 eh. Save record kayo boy. Putang ina, yung MMR ko, plus 10 ang puta. Yun. Plus 10. Tangina mo.